Aus wéi villen Deeler besteet eng Batterie? A wéi kann een nëmmen op esou villen Instrumenter gläichzäiteg spillen, wou een dach nëmmen zwou Hänn an zwee Féiss huet? D'Batterie ass net fir d'Melodie, mee fir de Rhythmus an engem Lidd zoustänneg. Si bréngt also Energie an eis Band. Déi wichtegst Elementer vun der Batterie sinn déi déck Tromm, op Englesch d'Bass Drum, se gëtt och nach Kick Drum oder einfach Kick genannt. Hei hu mer erëm dat Wuert Bass. D'Bass Drum mécht deen déifsten Toun a gëtt mat enger Fousspedall gespillt. D'Snare Drum ass déi Tromm, mat där ee mat Bengelen oder Sticks den Trommewierbel mécht, wann et spannend gëtt. Wie schonn eng Kéier am Zirkus war, dee kennt dat bestëmmt. D'Geheimnis vum typesche Rabbeltoun vun der Snare verstoppt sech ënnert der Tromm, de Snare-Teppech. Hie rabbelt mat, wann een op dat iewescht Fell schléit. Et ginn nach aner Trommen, déi nennt een Toms. Den Hi-Hat, dat sinn zwou Cymballen, op Lëtzebuergesch nennt een déi Jummdeckelen, déi mat der Fousspedall gespillt ginn oder och mat de Bengelen. All d'Trommen a Cymballe vun der Batterie si Perkussiounsinstrumenter, déi an engem Rhythmus geschloe ginn. All dës eenzel Perkussiounsinstrumenter kann den Daniel ganz alleng op sengem Drumset spillen. Hien huet awer och eng ganz Rei ënnerschiddlech Bengelen. D'Bengelen hunn nämlech och e groussen Afloss op de Klang an d'Lautstäerkt. Hei spillt den Daniel mat Biischten an de Klang ass doduerch och méi duuss. Eng Batterie just mam Mond an ouni Trommen a Cymballen nomaachen, dat ass d'Spezialitéit vun de Beatboxer. A wéi bleift de Batteur ëmmer am richtegen Tempo, ouni méi séier a méi lues ze ginn? Ma virun allem duerch vill Übung mat engem Metronom kréien d'Museker e Gefill dofir, am Tempo an am Rhythmus richteg mateneen ze spillen. An da gëtt et nach e Geheimnis, Vill Batteuren, och déi vun de ganz grousse Staren, hunn e Klick am Ouer. Das manchmal haben Schlagzeuger Kopfhörer auf, weil se das Metronom hören im Ohr ganz nah, damit se das Tempo halten, meistens weil es vom Computer eingespielte Musik gibt, zu der man genau spielen muss. Oder manchmal ist es auch so, dass man sich einfach selbst sehr gut hören will. Dann hat man das eigene, den eigenen Klang, den man produziert, hat man noch mal direkt am Ohr, um genau zu hören, wie sich das anhört, was man da macht. So Daniel, kënne mer eng Kéier d'Intro kucken? Du weess, do leeft eng Melodie mat mat 126 Schléi pro Minutt. D'Museker musse gutt openee lauschteren. Meeschtens gëtt de Batteur den Tempo un. Déi aner orientéiere sech dono, fir dass se richteg matenee spille kënnen. Richtegen Teamwork ass also gefrot. Ma firwat mécht eng Band Musek? Firwat maacht dir Musek? hu mer d'Band gefrot. Wir machen alle zusammen Musik, weil wir hier in der Be Hero Band zusammenkommen, weil wir den Schülerinnen und Schülern Rock Popmusik näher bringen wollen und ja, wir spielen auch zusammen, weil es uns großen Spaß macht. Manchmal kann man auch mal einen Fehler spielen, das passiert jedem auch äh, ganz vielen Profimusikern passiert das ständig. Aber darum geht es gar nicht. Es geht darum, Spaß an der Musik zu haben und äh, einfach mit, mit Freude zu spielen und das überträgt sich nachher auf die Leute, die zuhören und darum geht es beim Musikmachen. Et ginn nach vill aner Méiglechkeete wéi ee Musek ka maachen. Man kann Musik einfach im Proberaum für sich alleine machen mit Kopfhörer. Man kann Musik auf einer Bühne machen. Man kann Musik auch für andere schreiben, einfach produzieren für andere und äh, damit, der, damit eine Freude machen für Menschen, die das vielleicht auch nicht so gut können. Es gibt ganz, ganz viele Möglichkeiten in der Musik, die sind eigentlich unendlich die Möglichkeiten. No villem Prouwen an Üben E puer schifen Téin. A munchmol net ganz gelongenem Zesummespill. Ass eis Band elo prett fir de Concert an der Rockhal?